Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Si saging kaya di tanu di kapaguyag-uyag sang kaya dunia na madakal kita no danian din misi sa ginawa niyan o ino si imatatago. O antonay hadap, antonay ungaya antapian sa katataguin sa giyang kaya dunia. Tunay inos kanya no pamapaguyag-uyag sang kaya dunia. Tunay ipagintaw niyan. Tunay sabab kapaguyag-uyagin sa kaya dunia. Madakal dinian din nakatawa ni antapian. Na sabab ko di kataw yo taw si ko antapa pakasusungan niyan sa ginawa niyan. Na kasabo pano to sa aya din driver si ko taw. Aya diron di pelatiko na so syaitan. O di na sobay ginawa niyan. May sabab sa daban niyan pakasusungan sa ginawa niyan na antap roon niyan pagusara so panaguntaman niyan. Susabuad na aya diran di kapatinod na amay ka sisiran din sa giyang kutwa katriran kung masa adikiran di kapanisa kita. Naroiran di makwinta ginawairan. Naroiran maptero ubo pinggulo lakwai ang kai mga pipya. Udi giyang uta mga pipya na dapat pinggulo lan yan siko kasisinin sa giyang kay dunia. Na adam paman ay din akapakapteno diyan na si din ko masa kabalago no niyawan yan kapakambalago badan yan gusto niyawan yan na mapendingan dengan yan na ubabupa kasoy sa giyang kaya dunia. Ginan isa kailangan na mabaliw tanu aya ungaya tanu mala na so kapenggal buka tanu kuya mana niyan na ikaswater kita no wallahu subhanahu wa ta'ala. Adin mga ndauan okit kak pento ang siko hadaf ka. Pedokit naging kaya pumangdoor kaniman to mga maito. Siko dang komen ka pento na sembagan ka aging kaya pati man na pakaisa. Siko riyan ka sembagan ngaon narong ketendu udi narong kisurat aging kutwa hadaf ka siko ka pagintaw nga. Aya kasembagan nga saging kaya mga pakaisa na paganeron na sa pelalagoy siko pamikiran ka akna uba ka tanto berasay mamimikiran na isurat ka so isurat ka pamana siko kasembagan nga saging kaya mga pakaisa. Ikadua kedegan ka na isurat ka sa malabuda kakasabutiron. Ikatalo na kailangan na ditanto makalet agi ang utwa simbag ka. Pamana malaw no pamasot 20 kalima words. Na mapasad narong mapanggeda-geda wanto na dapat kipentagan kaon. Paganay saging nga mapakaisa pat naging kutwa anto na say kabakabayakad no pama uri na tanto nga singanin ma-achieve ka mangulo lang udi na mapakamuayan ka kapagintaw nga ipakapya ginawa nga may ka pamana mapakamuayan ka udi na matanto nga siwa pagintaw nga. Aya kalbuda ka sa butasan na ibaratan na sikaw pa man na ay bulan ba ko materor ka ay bulan ba ko umor ka na pira bu gawi o di na pira bu kapito gawi o di na pira bu kaulan o di na saragun pa ma bayat na teron kay man to ay bulan ba ko ipagintaw nga na saragun no
na antunay penggelbakan ka sa giyang utwa saragun udi na antunay hadafa tunay singanin ka udi na pamana ambisyon ka mapakamoyan ka siwa pagintaw nga upama ko matay ka upama di nga o di na maraw takaw adiyel ka ada nga mapakamoyan na dataro ko na misisindit ka sa Ginoo na simbagan ka na napakaisa ginani pagani napakaisa antunay siya'y pinaka kubayan ka matanto nga siwa pagintaw nga iparapi pamana ikapraproud ka sa Ginoo nga mapakamoyan ka o da nga panakapatay nasuratan na kasusumbagian sa lagi dagyang uta pitero tano kagia ukit apaukitan ikadua pa kaysa na antunay gelbek tanto nga apkebubaya na dingon di kang gelbek sa aya na nausap kebengon na apiapan didin kekuangon na sambi pamana didin na bangon belas didin na bangon sukay na kebebayan ka dingon di kanggel buka pamana mga makanaw na kegdem ka giginong ka makakakasag nagu bangon bukol sang utwa kapenggel bukang ka sang utwa gelbek pamawan na excited ka sa giyong utwa dingon di kanggel buka na suratan ka so sembaganan ikatlo pa kaysa na anto na kapasangan ka o di nanto na inganin kapasangan ka kepakaya kanggunaan no sa lakaw ka paman anto ni talenta ka upama kapasangan ka siya'y kepakay so kanggel bukang na kangguna no sa lakaw ka na isanan ay ikatlo na napakaysa sumbagan ka suratan ka susumbagin ikapata pakaysa na ano man ay ukit o di na ano man ay kakaalina nga si iko kapagintaw o sa lakaw sa baka pamana pagalin kasi ko mas makapia pamakumapia na mas makapia umarata na makapia upama agu makabagak kaki ko mga ginawairan sa basma o di na makabagak ka sa tedmanirar ka upama tedmanirar ka si ko uriano kapatay nga pamana tunay kepakayang gulaw na ka kepakaya kasabapan sa kaalin o betad o isa ataw o di na madakla mga pera kataw-taw upama na kapengguna niran nagu dirar ka kelipatan ipakapiaw betadiran antunay sembagkesan na suratan na kaso sembagien sa lagi dagyang utatiktan wagia kena ubatan to malaya ta sembag nagu kena ba nga pakaragag niya Ginoo nga mamimikiran siko kasembagangon nagu kesabutan katero agyang utwa kasembagangon may surat ka ng pipi na suratan na kapuruman agyang utwa mga sembag ka na arin siya nga pipi orian yan na kekilala nga pipi o antunay hadaf antunay antapaka ko kapagintaw nga sa giyang kaya dunia na makilala nga pipi na suratan na ka pipi sa karatas na tago nga si iko di nga pakalilipati tago nga si iko darpa lalayon kong kilay ibarat si iko darpa mintingon matatago mintingon manudun agumintin yang keedap ibarat yan na si iko opisina nga na tago nga si iko kelab si ko hait nga maadap mangilaylay ka na nga paganda kilay kaan ka di kelipati si ko uriano kapantuwa nga saging ka na kuan si ko hadaf ka o kapagintaw nga matendu ka antunay hadaf ka na pamakot ka ubang ka pagila nga so isa buka oras
pamana belu yang nga so mga oras ka para sa giyang kutua hadaf ka pakasusungan ka sa Ginoo nga kukapinto nga sa giyang kaya dunia. Nagu belu yang nga agiyang kutua mga oras ka udi nagiyang kutua pamana kapagintaw nga pamana sulagi du kabaya ka kapanutular ka mapia si ku uriano kapatenga udi na kapkeeloy nga ku uriano kapatenga pamana upama pa sa ibarat si ku kamuel sa video na belu yang nga so video kapagintaw nga dait udi na worth it mente no pamasiku akuan orieno kapawataling matano sa alungan na mori pamana belu yang upamaso salide o kapintaw nga upama busiliden dait mente nagu mapia ka mente ron nagu belu yang ginawa nga pamana mapia kiguris o kapintaw nga panginta ko Allah apia may ito na para ngayir kan waguna so kenegiru kami na usway mana na kisam pa meran mambu ko may ito sabut ap ke sagbutan wa ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.